Tini norokni bagwi step by step hai wngkha video, tinta step hai video wngkha. Obo norokno ang phunuk rwnai, puila no chwng nai pailaiano kaisa Gabordi bazar o kaisa gothona wnglaimani, kaisa tini exam, je exam rwna phaimani o scooty bai accident wnglaiwi belai no serious hai wng thangkha, lengwi thangkha ta. Hinkhe chwng obono nailaiano puilani je step o. Hinkhe obono chwng kisa short nailaiano, bisi video logya. Aphuru ang aswk video khaijakliya, hai aboni bagwi bara sano. Ani pore tai rignai rokni bo norok o video ni bisingtwi nai manai. Obo haino norok nai tongdi o vlog no first to last. Ayang ko kwlai kha ta, side o gari rok. Nilar kho toni gari kisa talo rida se. Ang poina thanglaiya kho borok. Hwnkhe chwng tabuk rignai ni kaisa video naina laino, belai no rignai naithok tei graph bo norok o rignai ni graph no nai manai. Hwnkhe o rignai ni je graph no onek borok no ano comment khai saka kisa phunuk di hinwi, abono ang norokni bagwi tini video khaio. O rignai ni graph no phunuknani bagwi hwnkhe norok nai manai o rignai ni je graph no. Hwnkhe norok nai tongdi first last video no skip khaiwi. Tai ani channel o norok kwtal wngwi video nai tongkha khe like, comment, share tei subscribe khai rwdi. Hwnkhe ang bo norokni bagwi tei video kaham kaham tubunani bagwi bwkha bachanani. Tai kaisa kok hwnkhe norok tam video naina muchung, tam rignai naina muchung, obo comment khai sadi. Hwnkhe ang abono tubui phainai norokni bagwi video swnamwi. Iko chwng o rignai ni je graph no tabuk nailainai. Belai no rignai to naithok no. Sobjaya kho rignai. Ramani kwtal siko. Abono chwng tabuk graph oboni je bwthaini graph no nailaiano, norok video no nai tongdi. Norok naithokjak hai ma tongo. Graph bo norok kaham kheno swi nai manai, ang tabuk norokno graph phunukgano. Yang kinai obo hai. Ko nai nai di o rignai ni graph hwnkhe obo. Obo norok tamo bwthai sai mano, obo khe gulap bwthai. Belai no naithotok, norok bo kaham khe screenshot rok buwi nadi, ang norokni bagwi kaham kheno phunugwi tongo iko. Norok to nukha na belai no obo rignai bo mohai rok norok to nugwi sai manjak no. Besa belai musuk remwi tongkha nai khengwi rwmani. Ada chai tongkha oro. O ayang obo tai masa tongo, abo khe to sini abo samni jani wngkha kuphur colour. Omo khe chini ta. Ada wngkha to tai khe chai phaikha, tabuk tai masa bini bwsa tongo, abo biyang jani wngkha ma nainai ta. Sab jani, sabni jani musuk abo. Dega bwsa bo malaikha. Ani gana o no dega bwsa. Iko o ukulukni kormo colour hai. Iko bo. Hish. Himdi, nogo himdi. Hish.